Queridos amigos, sean bienvenidos al Speed Fest. El día de hoy vamos a ver diferentes categorías de automovilismo, vamos a ver freestyle hasta lucha libre. Así que quédense para que vean lo bien que nos los pasamos en el Speed Fest. Estamos en el Autódromo Hermano Rodríguez. Así que ¡vámonos! Como ya les había dicho, soy fan de Corvette. Me encantan los Corvettes. Neta es mi coche favorito por siempre. Es que nada más vean la elegancia del coche, todas sus líneas. Es un coche sexy. Es hermoso pinche carro. Este es de mis modelos favoritos. Este es un modelo muy bonito, me gusta mucho, tirándole a clásico. Hay uno que tiene esta parte un poquito más resaltada, pero mi favorito es este modelo en particular de Corvette. Es el que me propondría yo a cazar, a buscar, comprar en su defecto. Los he visto por arriba de los 400,000 pesos, pero valen la pena totalmente. Vean este coche convertible, pero con el techo a la mitad. Vean qué precioso coche. Todo, la forma, la figura, los trazos, completito por donde lo vean. Es un cochezazo. Miren esta chulada, amigos, un E46. Es un BMW M3 E46. Bonito color. Miren el interior. Muy pronto les voy a enseñar. Ay, cabrón. Muy pronto les voy a enseñar el nuestro, ya que quede, porque tiene todavía unos detalles. Pero vean, muy bonito. Y este también es un E36. Igual es un BMW M3. Ah, pero miren, esta es la versión hatchback. Esta es una versión que llegó pues bastante pocas a México. Es una versión hatchback del BMW E36 M3. Si pueden ver, incluso no tiene cajuela. O sea, la cajuela es muy cortita porque fue una invención de BMW. Fue una inversión de BMW. Miren, les enseño más. Ahí se aprecia el que no tiene cajuela. O sea, tiene muy poquita cajuela. Y miren, qué pinche frente tan hermoso. El frente más hermoso de BMW es este. O sea, no hay frente más hermoso de BMW. Es mi favorito. De hecho, sí voy a buscar un E36 para que quede así, a un ladito del E46. Pronto les enseñaremos el nuestro. Ahora que vayamos al autódromo a Pachuca a correr un ratito, se los enseñaremos. Vean esta joya de coche. Es un Passat, pero es versión van. Está muy poca madre. Este coche me encanta. Vean el cinturón incluso. No. Ah, este cinturón, vean, algo interesante. No sé si alcancen a ver. Este cinturón, cuando tú te subes al coche, recorre todo esto y baja de este lado para asegurar al conductor. Es una especie de cinturón bastante interesante, poco común, muy poco común. No sé si se le puede instalar a los coches nuevos, pero estos coches lo traían. Está increíble. Vean, qué precioso. Se ve hermoso. Ahí están preparando al piloto. Ya está a punto de salir a la pista.
me parece que ya pues preparado para su carrera, porque en este momento ya pasaron las prácticas. Miren, ahí lo pueden apreciar un poquito mejor. Ahí lo están amarrando, preparando. El carro se está yendo para enfrente, de hecho. Vean, es una de las categorías que hay ahorita. Ya está listo. Quiero que vean, es un Mustang. Lo más destacable que yo le encuentro a este auto es ese alerón enorme. O sea, imagínense cómo se pega al piso este coche. Está muy muy padre. Ya queremos verlos en la pista más al ratito. Allá también están arreglando un Chevy, un grandioso Chevy. Allá al fondo también hay otro verde. Está increíble estar aquí cerca de los coches, ver todo lo que hay. Están muy muy chingones. Vean nada más los rines. Está impresionante este auto. Un poco de lo que se puede ver aquí, amigos, es una Monster Truck presentada por Monster Truck Show. Está muy cerquita de donde está ahorita las motos. Ahorita van saliendo de pista estas categorías, los Chevys. De hecho siguen corriendo del otro lado. Se escuchan los rechinos de llantas precisamente porque ya ganó una de las categorías. Y también acá están las motocicletas. ¿Cómo alzan la llanta? ¿Cómo alzan la llanta? ¿A las 3? Este poderoso Mustang, el luchador hecho con aro y llanta que me gustaron hacer al centro del soporte Mustang. Ahí está, fuerte el aplauso para mí. Pasa límite. Mientras tanto ya tenemos Sponza en sí del coche de motocicleta.
Amigos, esto que están viendo aquí causó bastantes accidentes posteriormente. ¿Por qué? Porque los autos de drift dejaban caucho en la pista y cachos de caucho de así pequeñitos en la pista, y esto hacía que los coches se derraparan y pues chocaran al final. Entonces esto fue una decisión desatinada de la organización. Entonces pues ahí se los dejo. Ahí sí ves cómo caen. Vamos a empezar con las variaciones de ritmo, claro que sí, hasta el coche, de Perú, ¿cómo se llama? Allá viene Jorge Rangel, desde San Luis Potosí. ¡Qué manera de controlar los pies grandes! Jorge Rangel, desde San Luis Potosí. Ya se prepara la luz de para atacar la rampa. Qué manera de empezar esta segunda edición del Speed Fest, preparado en alto, y lo que nos espera, porque falta creo ya otra segunda presentación. Aquí viene su tercer salto. ¡Vamos con el Andrés! ¡Oh! Ahí está frenándose la banda de los pies, echando el cuerpo hacia arriba al ancho. ¡Fuerte el aplauso! Y ahí está Jorge también. Estos pilotos los pueden seguir en sus redes sociales, ya lo saben, Freestyle Master, para que los arroben y también arroben Speed Fest, por favor. Queremos ver sus fotos, queremos que nos etiqueten, mi compi. Exactamente, etiquétenos, coméntenos, por favor. El Freestyle Master, y claro que sí, arroben Speed Fest. Y allá viene Nacho. Ahora el cuerpo hacia atrás mientras se espera. ¿Va a atacar? ¡Claro que sí! Miren amigos, esta parte que están viendo es el Race Control. Desde esta parte se controla todo lo que es la carrera, todas las partes pues importantes, como por ejemplo los horarios, las salidas, en qué momento deben estar los coches ya en la pista, en qué momento debe salir el autoguía, las banderas amarillas. Todo eso se maneja desde aquí. Digamos que este es el cerebro tanto de la pista como de las carreras. Oigan, estamos en el Speed Fest. Hay luchas, pero la Escuela de Fuerza Guerrera no me convence nada. La verdad es que yo le confería más mi formación luchística al Consejo Mundial, a cualquier otra escuela, la verdad. Pero la Escuela de Fuerza Guerrera no me está convenciendo, la neta. Seamos sinceros, no me convence pues ni la calidad, ni la técnica, ni la confiabilidad incluso. El alumno más avanzado pues es como que un intermedio, la López Mateos, entonces no le confiaría la verdad nada de esto a la Escuela de Fuerza Guerrera. Obvio pues hay que hacer una investigación más profunda, a ver si nos lanzamos un día a entrenar ahí con fuerza y pues no sé, a ver qué es lo que podemos sacar de ahí. A ver, lo va a ayudar Cenis porque es nuestro alumno más avanzado. Eso, mira qué bonito. Ahora sí, el exótico sicarios. Espérate. ¿Qué pedo? ¿Sí o no? Bueno amigos, así es como finalizamos este video. Allá atrás está el rock en español. Nosotros nos encontramos en este momento en los pits, en los paddocks. Miren, ahí están los coches. Así que muchas gracias por habernos acompañado y nos vemos en el siguiente video. Bye.